Faatalofa in mai moanga do tātou atunu o le nei fiafi ma lo ngā lulu e whaiva matiu te sa whenga ia i le a matanga o le nei vai aso. Ai lo maia o se whaupoponga fo i leo lo tātou Samoa taulongolongo mo le nei fiafi. La to mo atu e tātou tala o le asona whaafeiloa ia loa iai. E lo fisa tu tonu o le kalesia whaapotopotonga Christiano i Samoa. Le afionga le taitai fono le fontele le sunga le whaafenga inga ia o tama e sera. Ma le sunga i le whaila utusi au au. Le sunga le whaifi au fo mai a te pisi a le lua. Se au te lenga le neo le reporti mai a o ata le atawa. Le amatalo ia i le nofua inga le laulau o le fontele. O tula i mai e tusai ma le whaatou whala inga le kalesia o au le kalesia whapotoponga Christiano Samoa. Ma filfili ai le sunga le whaafenga inga ia au tama e sera. O le whaafenga inga le fio anga o sapali. E a vea mtaitai fono le kalesia o au. O le sunga le toe ina tunu moso i o sia o toe filfilia e vea masui taitai fono. Ma le sunga le whaifi au fo mai a taipisia le lua. O filfilia nei e vea mawhaila utusi au au le kalesia. O le sunga ia melpone i sara lo tawa veina pe to finga o le tutupe le kalesia. Ma o le tae ona le ilana whatau tai ai se sauninga whaapitoa. E whaafeiloa ia loa ia ai e le ofisa tutonu le kalesia tamarini. E se ei mai o sunga le toe ina. Ai mai so sunga i whaife au. Ia foi to finga le kalesia. O le sauninga ta ina le sunga le tai fono ia au tama e sera. Mana au wai umai le wha moe moe. Ta i ulu mtanga ruenga ese le kalesia i le ofisa tutonu. O le sauninga e whaatino i amatanga o paia inga le kalesia. I le tofia ai ono taitai e whaawawina le whiau ngā ruenga wha Missionary. I le ngātai Samoa nei. Ai whapea foi atu nu e mamau. O atali i ataua mo lau Samoa taulungalungu. O le so fo i lea sa tau ao alo i ai e se tasi o whaia onga le Universite o ao Samoa. O ia fo i o se sui whaavai o le aonga tusiata ale whakasa. A ngai le taitai fono le fono tele nisi o ata. Sa tu sia ile sa avea maulua i pule a onga. O le a onga tu siata le whakasa ilo na whaavaina. Sa tuanga le nei mai ata putailo ki ti ona mo ava. Tau au ina le tai aona le ila ele fionga ele wala tai. Se mea alofa ile susunga le tai fono le ekalesia wha potopotonga ke Christiano Samoa. Susunga le whaafenga inga ia au tama e sera. Ma le sui tai fono susunga tuna moso solio le iosia. Le whailau tusia o ao sunga taipisia le ilua, ma le mamalul ofisa tutatono le ekalesia i tamalingi. Nise wata wa tusia ma wha amea lo whaina mai e sena a vea maulua i pule a onga tusia tal ekalesia i le nuenga fau. Ia ina tō kota. E whai ma mea alofa i le a onga tusia ta mal whale mata angal ekalesia lo i le nuenga fau. E pei ina tuina aloa ia tua i le tai aona le la e le pula le onga tusia ta mal whale mata anga. Susunga ia pele nato liu fau. Ina leo le mea alofa le tusia ta Italia e nesto kota. Sa pa mai ina le onga tusia ta i le moenga fau. Wansfulu iwa ona tau sanga ua matua. Ia isa ma fisfua whaafisua tai. Ma mai elo na mana onga i wha mea alofa. Ia lana ata lea mo le ekalesia. I tuututono le museum le whakasa. E le whaamamoe lana o mai e tuualo ia mai i tamao le ekalesia le taitai fono. Ia ma le sui taitai fono. Whailau tusia o au. Ia ma tuualo ia atua ia lato le sunga le ule le aonga susiata le whakasa. E walu ata safa a mea lufa mai ara toe ina, ma e tasi le ata sa wali ina mai Europa i le meolo o au mauai, ai fitu ata sa wali ina i nei Samoa, a o ia ngalue ma a veo seudua i pule le nei whale tusiata, e pei ona o tau winai leo langa o awina, o le afionga ia le walatai, e pei ona whai masui le vasenga, ma o le to atele e au fiai le pule o lo ia nei i a pele nato liu fau, wana tusto singa o lo a fifi mai e tonu se fi au tawa i le natura ma le malama, ai mai se o lana filosofia wha atusiata, e fia ai o ia e vali ata e wha atatau i le anga nuu ma mea sina Samoa. Tu sai se fulu e balu ata ia na au mai to ina e tasi le fa me alofa mai o ata o mane e balu sa valina i nei Samoa o no foi nei ma a matale au male kalesia ia o lana tele ana o anata o anata uma ele ini tangata ia na o si o manga male mata mo fi le natura le to Samoa
o pela o lona ia filosofia whaatusiata. Whaataua ia le light, o le malamalama, ma le luminosity o le light. E le mauala le light le o i Europa, in comparison i le light le ia Samoa. Ia ele ngata fo i le malamalama a le anganu. O tū maanga wha Samoa ma na mea sina. Ta ua te le toe ina. Pino na o ina le o mātou nei sa mātou mafuta ma Ernesto. O ina tō kota se tāsi o tūsi ata I longa I le atu nuu malalangi atonga, o ia fo I sa feso swani ma o ngai niso whana o Samoa, o loo ua wha atu lava la tau pisi nisi fale ata I te tono Samoa, e ia ile manu mea art studio I wainganga, o le susunga lalo vai pese tā I le manu mea art studio, e pei fo I ona ia o tauina I le tau sangatasi le awhaiva sila walfitu I le lua whelua tasi, o le susunga ia pese tā, le alofisia o poto le afoa, pele nato liu whau ma le au alatai. O I latou le asaha o tauina le o lao awina e le susunga ia kota. E pei ona whaia o ngai nei le susunga ia le au alatai le University of Samoa I le papa I ngalangala. I le atauina e tū tau tūsiata I whaia o ngā whaapea pele nato ua avea mapula le whalimata angale e kālesia. Ma nisi o loo tautua I a latou whaleata ua whai mapuna o le tamau ainga. O te whaia o whaianga senior I le University of Samoa, o mata uhi o le whaatusiata ma le education. So e te leala ina o training a whaianga tūlanga lua, ia ma whaianga secondary, mo heo e ao le ati tua. So tūla sile na o matui. Ia o mātou ia sa le amatanga lava, e le atala e sa ulunga TV1. E interview e mātou ia o mauma le lofi sa whaia onga. Pene huru o le mātou whaia o le matamititi ia onga mua tō lima lātou na whau. Ia ma le sunga ia pelenato li whau sa second year na waitai. Taptare ki tūna moi awa, molau Samoa taulongolong. Iniso tātou tala e lua ni tūla fono tau whaofi o teu teu ngō tūla fono. Sa folasia I lumo se semina o sui o le pāle mene I le so. Au le tau o fia le pāle mene moana tau alumanga I le aso atai au. Se atoanga le nei o le ripoti. O le so na whaatau tai ai le semina mo sui usfono al palmene, I le maota tō whilau eti ale sana I bole nuu, o le whaamoe le nei semina. E whaamalamala I tu la fono tau whaofi fōua le malo o le a whaofia I le fono a whai tu la fono, e tau wala I fōla sanga whaurulunga mtanga luenga, e fito e tonu ai tu la fono tau whaofi. O le tai au nei na fola sia manino ai e le sui o le ofisa silo pūlenga o le whaaputu ngā tupe mo le lumana I manui o tangata. A fionga awali itia sine la whaiali I Korea, sini au tū ma mafua anga le tū la fono tau whaawhi o teu teu ngā tū la fono. O le whaaputu ngā tupe mo le lumana I manui o tangata lua o lua tolu. I se pepa wha amata langa na tā uai, sau noa manino le sui ofisa silo pūlenga o le nei tū la fono, o le atau te wina ai le tū la fono le whaaputu ngā tupe mo le lumana I manui o tangata ta siwa fitu lua. Ina ia whawahi nai se whaaputu ngā tupe whaamonianga mo I lātou e le atoa le malo se le tino ma le mawhauwhau, ma whaamoemoenga e wheso o tai iai. O whaamoemoe e whaofia le nei tū la fono tau whaofi le fono au whai tū la fono I le aso lua, se fulu tolu o yuni lua o lua tolu po le aso atai au lea. Na awai fo I le nei whaamoemoe le ofisa silo pūlenga, o le ofisa whai numera whaamawina, a fionga le o tali I e lua salani, e fola sia ma whaamala malama sini au tū mal mafuanga, o le tū la fono tau whaofi o le pepa whaamaunia whaate konolosi, e ilo ngō fia I tangata Samoa lua o lua tolu. Na fola sia manino le sui ofisa silo pūlenga, o le nei tū la fono tau whaofi o le ai se polo kalame mo pepa whaamaunia whaate konolosi, e ilo ngō fia I tangata Samoa, mo le puipuinga malua whaamaumaunga, e patino le tangata lea e au fia whaatasi ai a polo kalame, ma mo whaamoemoenga e wheso o tai ai. O le whaofi atu le nei tū la fono tau whaofi, I le fono au whai tū la fono I le aso lua se fulu tolo yuni lua o lua tolu, po le aso atai au lea. Tapsa le ki tūna moi awa, molau Samoa taulongolong. Sa whamana tuina le koliso a bele I le aso le atoanga o le iwa se fulu iwa tausanga, talu o na whaavaina, whaatasia I male talaina alo I o le tolu se lau ono se fulu ono aso whaitawina, o na ulia le o le whamana tuina o lona senete na rile tausanga fou, o atali a taua mo stato ripoti.
O le taeao ana le ilana patipatia ai le kolisi o avele. Le atoanga o le iwa tausanga, talua na whaavaina le kolisi. O le asauninga na whaatautai ai le ola le kolisi le taeao ana le ila. Mana taitaina e le sunga le whaafeangainga ia whaasalafatasi. O le whaafeangainga le kalesia whaapotonga ke Missionary Samoa i Wailima. Nei au aue mawhauwhaunga whaaleanganga le taeao. E au le tauola, e au le whangota. E au le tauola, e au le whangota. God's blessings are generational. Tasi le upo e maua mai whaiwala ngā tai whale. E le umalo nā o ngā whai mā o onga. E au le tauola, e au le whangota. So si tangata poto la mai whangota. Tau ana i hei le tangata e la te toa lua, tau le tauola e tau fia le ola. Le ola le nai whaaputi e i o le whaiwa. A lea ngā le upu lea. Tangata o lo tauola. E ao, e mata, mai le tangata le whangota. Ao ina le lei, lana mai tau ma lana waan. E mea fo ia ma tangata whangota. Ia ma whaasolo atu ale au tauola, whaasolo whapena. Lona winga e whaarango le lei o lau whangota. I lau whamaoni, le lei o lau pue, i lau tauola. Whapea fo ringa le, tamaleo tawita. Tawita e lona fitu i e whanau iese. Anto finga tawita, anto whina tamaero e leo ia, pa ma moia, lona ainga. Oso i Palestina le leile la fumanu, ia o whaitau tama ainga na ainga. Ngā luenga na ne tawita, whalango lango iai, tama ainga lona ainga. A le pa ma moelna, o inana i loe tamita, lona atua, ma lona nofa. Au la mo o tau whanau teminu. A mui au tau. To a mui au tau. To ia a tofu ta wale lau ta mamalo tinai no potua onga i le momoli ina oe. Ia ma le tupe te aiai. O le te sau te tau wola i nei a o whango ngota le ai ngā whaia onga se iutu la wola i a tumu. O le ala nau tari pea umatu a vele i lau matua. Malu ai. O le ala utali te ala te whai. Te leo tupe. Na e sau e whaatumu la wola i le poto ma le ata mai. O le ala utali te whoi. E te ala tu malau fia tama leanga. Malau fia teine leanga. O le ala utali. Le au wau a maa le motiva i o matua. Tai nane le tauti ngā ma le fitai tunga le ai ngā whaiao. Ia a tolu whaia o ngare amatanga awe, le ua lima se furu la usili atu ia. Lono ina, umatu ala masau, ia la inga whaia. E pau wale whi au moe, to angai whaatu mura wola i mea o ngā. Na ua i lesa uninga le whaatu langolango le ufisa a onga le sunga e tua pepe perenise tinei, whaatase i malia sa avea mapule a onga le kolisi. I le tele o tau sanga umawai, le sunga la whaitele a inga e sera. Ai maisio nisi o tama mateini tuai o le kolisi. O se ei mai nisi o tūlanga maurunga, i nisi o ofisale malo, ma mātua, ma au mea mamai ar kolisi. O le sunga le whaatonu langolango le ofisa o a onga, na malele ina le saunoanga au tū o le whaamoi moe tāua. O le so, o lea ua tau ai o la penga i peo upu e whai wa tapalenga. A wā ua tapisi li ua waa le i a le tautai nā ngani e fia sisi, ma ua le lepa foi a tautai o le vasa. Ai se i o tātou aleanga, a wā o lea ua tau lau o le whaamoemoe lea so. O le pati patia o le iwa se fulu ma le iwa tausanga. Talu ana whaatuina lea o ngā avele. Ia, o le iwa se fulu ma le iwa tausanga e leo se foi numera like titi. A fua fo i le tangata soifua. E le to atele nisi la taute au sia le foi numera.
whangaitia le loto i le whaalongo atu i le saunoanga le taitai o le sauninga. E iei se tamali wa iwa se fulu ma le tasi o na tausanga. O upu maasani e le atunuu o i lātou wa ausia nei tausanga. E whaapea o ie sisina, o fue sina sina, o to'o sina sina. Ai sea. A wā wa ia i lātou le oa o le tomai. E lau tele lo lātou si la fia e lo loto lo lātou tomai. Mai oa le lātou whaasoa. A wā ua loa tausanga o lo lātou soifua tautua. Whapena le langona o le matanga aluenga le nei tai au. Iwa se fulu ma le iwa tausanga o tautua a vele ia Samoa. E ma e wale tō whama mau ma le sila whaataitai. Atua a walango mau maiti a sā. O i lātou na manatu e whaatu wina le aonga le nei. O so manatu whaatau waa. O se tō whālawa sa ili le atua. A wā o lea ua ino malie Samoa. E ala i le soifua tautua o i lātou uma. Nā o tau wina i a vele. A lea e. A lea i talalu mani. A o le wha solo fo i na sui lau whanua o a vele. Se ua tauta ua i Samoa i le lalangi atua. A lia i le whaalonga i le neitai au. E se le mana i o si ufufonga o a vele. O whātunga o aso la. Whātunga na a mata mai i le a onga. O le polonga ma le manuia o a vele. O whātunga i whaalupenga o pūlenga na li o ai a vele. A lea i langi ina lava i le tau tele o tamali i ne iono pō. E tāo fiofi ma mau lava a vele. I whātunga wha Samoa. Sau no foi le sunga le li pule o kolisi le telo vaenga na mawhai na ausia i kolisi o avele. E le ngata o aso uma vai. Ai o whaapea lava i le neiva i tau. E whaamoe moe le whaiva alofi lima. E tau wha i loa i ngā luenga sa mawhai na whaatino e whanau ni isi o ngā luenga ele o ngā luenga uma. E ui tātou te tala noa i ngā luenga whanau. Mama taati e ausia. Ai le whaoa i lava le vi inga o le atua. Tātou te tala noa e whaama ite mea o mawhai na ausia. Ai o le vi inga e fo i le atua. O le nei la tausanga, ia e whio lolo lava nei mea sa mawhai na whaamoni i le atua i tātou nu. O lo o tū maupea le tūlanga i tālonga. E ui lava i le to e maua le maua lunga nei ai ono le tūlanga i le. Wa e whare suinga i whina ngalo mātua ua le manatu e whaatanga nisi o lātou walong whanau e tā alo e ui le i tā leni. Ia o nisi fo i whanau e whaatanga e mātua, pe tai e se fo i lātua langona. Ia o le tausanga le nei, wa lua ni tausanga so, o ipu ia e lua e tu watu lumai nei. Ia wa lua ni tausanga so o maua e a vele le tu paua li ia le sampini o le ausi isi i le tu whatasinga o lātou tongi. O le si ipo le tamata alo si isi. O le e lumai i mapine auro pine si liva, mapine apa mea e awhia ia li i matama i ta le ta alonga le si isi ue mafa. E le lilo la lo le sao a vele pēn sao noa ia le ofisili langolanga le sui ofisili a tua pepe. Le tautua le a vele le asu le puvai le maloma le ka le sia. Awa a whaata le mawhau le tautua a vele. E peia o se tau le ale amua toru le mo e male ato le sua vai e whailan tautua. Awa e le i fausia a vele o se tupu. E le i fausia a vele o se matai. I loo tautununga. Na fausia a vele a vea o se tautua ia Samoa. E a vea o se tautua i le Kalesia. E a vea o se tautua le nu. Tātou te sila fia le anga o whale a onga nai ai. Le o ala sota inga. Le an sauno le tamal ngaluenga. Toi titi a o ta avale whaituto o potu e tu ulta mai titi man tama. Nono winga. E le me whain whatu sa ina tu langa nai. E iru tu vaita. Ma whamunianga le atu e ala mai le malo ma matanga luenga. Le ua pala le i whanau ni o le winga tala. E le ta tau se tama ma se tene a onga to yese excuse a me o le mele o le manu yese a onga. Sila foi matuatu ulima ele atua manuia ia. Matuatu ulima ele atua manuia. Ono winga. A fai e lima se lau tau se fulu tama matene a vele o le tausangan nei.
e ka kaunga 5 se lau koru se fulu wisi ACEOs. Mai se tangata e whaamanuia i aile le atu e ala i mtata ISS. Pe a whaalongu a mausita. Whawhaitele lava. O le sunga i le urua i pule to mai tai o kolisi o avele. Le sunga la whaitele a inga e sira. Na whai masui o le awhia e whiula ina le keke o le asa whapitoa o le kolisi. Tau runga ina le nei whaamoe moe nisi o mea lo whanspena ina le sunga le i pule. Ma le a inga whai a onga. Ai maise le kolisi mo le au wala au lia. Na whaatasi atu i le nei sau ninga whapitoa. O atali a taua mo le au Samoa tau longolong. Tātou tala muli o le whai ungo o le vaiaso na se imawai atu nei sa siai se au malanga mai le pale mene o Australia. Le fono o au whai tūla fono Samoa. A wale so alau pule ina o nisi o mata upu mo le manuia. O le ati ina e o pale mene lua. Se au te lenga le nei o le report. Whailoa ele a fionga le sui fonga whetalai o le fono a whai tūla fono Samoa. A fionga awa pa au muli pola le tafua muli pola. Manisia sui el palemene o Australia ile mota to filau etia le sana i mule nuu. O le nei au malanga na taita ia le sunga ia Mr. Luke Cosley. O le sui usfono le palemene au le taita i fono le komiti tu mau wha a palemene mua tina e wha i tūlangi. A tina e ese ma filau wa inga. Na malanga wha atasi mai le susunga ia Scott Parkos o le sui usfono le palemene. Au le sui taita i fono le komiti tu mau tu wha atasi wha a palemene mo wha tawa inga ma tupeteu wha a whainga luenga ma le whailau tusi o le usfono susunga Mr. Paul Singo. Na mawhai fo'i ona a wai wha atasi ai ma le fionga le tamaitai hai komisina o Satalia i Samoa. Tamaitai a Emily Lark wha atasi ai manisol au whainga luenga le ofisa o le hai komisina o Satalia i Samoa. O le wha moe au tu o le whainga malanga. O le asia ma le mata i tu whainga tauwhi malanga inga. O ngā luenga to e fausia i le tua na i aio ni wha alawelawi wha alina antura mātina ese wha ai tūlangi. O le nei asia singa o le awhiso swani i sa ili ilinga le komiti i a fianga e alia e mai. Ona swinga o ngongo ne tau. O le awa ai fo i le tūlanga le a fianga o fio Samoa i wha alawelawi wha alina antura. Ma sila ai ini au wala tala fianga i wha aleleia ma wha amalo si ailu na tali atu i a fianga. O ana ati na e wha ata titia i le lumanai. Na sau noa le fionga le sui fonga whetalai e whai masui o le fionga le fonga whetalai. So sunga papali ili o le polata e uma se pau ma le palemene e wha awhelua i alo ia ma fafonga ina le anganga whangai e tiele pa i o le au malanga. O no le wha awa upea o le tuuina mai o sauta ua le malo o Sitalia. Ia tina e mafuafua ngā lua le mamao le palemene ma le malo o Samoa ma o na tangata. O se avanoa fo i sātu e whaamanatua i le atuanga le 5 tausanga. Talua na whaawaina le sotanga whaatemu karasi i le wao malo o Sitalia ma le malo o Samoa. Sa whaaleuina ma le whaafetai e tusa o ngā luenga whaiu. Mo le vaenga mua le polo keti o le tue fausiaina o le mautafono. Samoa Parliamentary Complex Reconstruction Project lea olo o a fiai le toe fausia o le whaavai mo tafono i lona whaatamilusanga i whafo papeai ma le afi e le tisi whaaleo mo le mo tafono o le vaenga lona lua le nei polo keti e a fiai le fausia o le ofisa fau al fono faitu la fono le olo o ngā lulua so tau au el malo au Satalia ma le ofisa failau tusi o le fono au faitu la fono. Na whaatau taia se asia singal au malangal mo tafono le atunuu. Ma whaamawina ai le tali tonunga i le au sia le o ngā luenga vaenga au tu sa tuli lua le malo Samoa. Ina ia whaatau nuu ai maise o lona whausanga isa tūlanga whaanei o na pō. Ua le lei atu o toa mo whaamue muenga o matawhai yoi whaatino le palemene. Na sau noa le fionga le sui whafonga whetalai e mamoli le anganga le whaftai le malo au Satalia. E tawala atu ile au malanga malona sao taua mo le langulango lo ufaua o pea. Ile ngata le atina e ino le maota al palemene. Ai whape foi i to mai whaasoa e langulango ai le atina e ino to mai o sui usufonu. Ma le au whainga luenga al palemene o Samoa. Taptara ki tiona mai ava mo le Samoa tau lungulungu. O le whaisin tātou malolonga pupu mo tātou whaasalaunga whaapesinisi o teo taliu mai lea mo le ngangana Whaapritania. Your TV2 News will be right back for our English bulletin after this short commercial break.